Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Паян республикӑри уйсене ҫитсе курӑпӑр. Чылай ҫул пӗр-пӗрне хисеплесе тата юратса пурӑнакан ҫемьепе паллашӑпӑр тата пай ҫӗрӗсемпе мӗн тумаллине сӳтсе явӑпӑр. Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри тата Елчӗк районӗсенче тыр-пула ҫурринчен те ытла пуҫтарса кӗнӗ ӗнтӗ. Ытти районта та хӗрӳ ӗҫ пырать. Вӑтам тухӑҫ кӑҫал пӗр гектартан 26 центнер, ку пӗлтӗрхинчен 5 центнер ытларах. Халӗ Вӑрмар районне ҫитсе курма сӗнетӗп. Унта уй-хир ӗҫӗсене мӗнле пурнӑҫланине курӑпӑр. Республикӑри уй-хирте паян ултҫӗре яхӑн комбайн ӗҫлет. Кунсерен вӗсем 12 000 гектар тыр-пул вырса илеҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи Геннадий Емуков акса илекен хирсенче пӗр харӑс тӑватӑ комбайн ӗҫлет. Пӗтӗмпе общей площадь 1700 гектар. Унтан 1300 гектарӗ зерновой культурӑсем темелле, яровой. 400 гектарӗ пирӗн урпа, ытти тулӑ. Ҫак лаптӑк вӑл пӗлтӗрхи чухлехи? Пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Тепӗр 100 гектар ытларах акнӑ. И унтан тепӗр 235 гектар мӗн, ҫӗрулми. Пӗлтӗрхи формулах тухса пырать пуль. Халь вот тулӑна ӗнер мӗне ятӑмӑр, элеватора третий класс ҫине ларчӗ, и влажность та лайӑх. Техники ҫитсе пырать-и? Ну, техника ӗнтӗ шутлап ҫителӗклӗ тесе тӑватӑ зерноуборочный комбайн, ну, тракторсем турттараканнисем пур. Пӗлтӗр хуҫалӑхра пӗр гектартан 40 центнер пуҫтарса илнӗ. Ку республикӑшӑн пысӑк кӑтарту. Калӑпӑр, кӑҫал чи пысӑк тухӑҫ Вӑрнар районӗнче 31 центнер. Ҫӗре халӗ мӗнле ӗҫлесене хӑварнинчен килет пуль. Удобрени те хӗрхенмен, средства защиты растений тетпӗр, ун ҫине те укҫа нумай тӑкатпӑр. Халӗ усӑмсӑр ӗҫлени усси ҫук пуль тесе шутлатӑп, потому что чирсем питӗ нумай. Анчах Геннадий Емуков фермер ҫынсем мӗнле ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ тет. Кунта 22 ҫын вӑй хурать. Чылай ҫул улшӑнманнисем те пур. Анчах ҫамрӑксене те ӗҫе явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Сергей, кунта хӑҫантанпа ӗҫлетӗн? Пӗрремӗш ҫул. Мӗн пӗтернӗ, ӑҫта вӗреннӗ? Сельхозакадеминче вӗреннӗ. Инженерный факультет. Мӗнле пек хуҫалӑхра ӗҫлеме? Килӗшет ӗҫлеме. Вӗреннӗ чухне шутлани яла таврӑнап кунта ӗҫлеп тесе? Шутланӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ялта ӗҫлеп. Килӗшет. Комбайн вон ҫӗнӗ, условисем пур. Ҫӗнӗ пысӑк комбайн хӑратмас-и? Хӑнӑхса ҫук ӗнтӗ. Малтан хӑрушла пекчӗ. Пӗр хӑнӑхсан ним йывӑр мар, чупать. Кунне миҫе сехет ӗҫлетӗр? Тӗрлӗрен ҫанталӑк Иван тӑрӑх ӗнтӗ. Ҫанталӑк Иван чухне ӗҫлеме тӑрӑшас пулать. Ҫапатпӑр. Сергей, эсир кунта хӑҫантанпа? Тоже пӗрремӗш ҫул. Вот только салтака кайса килтӗм, получается. Только ӗҫлеме пулӑшма лартӑмӑр. Пӗрле ҫӳретпӗр, ӗҫлетпӗр. Ялтах пурӑнасшӑн, ялтах ӗҫлесшӗн. Ҫапла ӗнтӗ, ҫапла. Кун пек ҫӗн комбайнпа питӗ чупас килет, желание пур. Конечно, кондиционер веҫ ӗҫлет. Мӗнле ӗҫлеместӗр ӗнтӗ. Питӗ лайӑх. Ҫанталӑк уяр тӑнипе усӑ курса мӗнпур вӑй тыр-пул хирӗнче халь, анчах унпа танах кӗрхисене те акса хӑвармалла. Сӑмах май, Емуков фермер хуҫалӑхӗнче кӑҫал пуҫласа кӗрхи ҫӗртме тӑвасшӑн. Ку ҫӗр ӗнтӗ кунакҫал аукционта выляса илнӗ ҫӗр, ку 190 гектарлӑ ана. Но кунтан 90 гектарне вот кӑҫал халь освоить турӑмӑр. Ҫак халь эпир тӑракан ана ҫинче кунта хурӑнлӑх ӳссе, усе корчева туса, химипе сорняксем ҫунтарса, кӑҫал севооборота кӗртсе кӗрхи мӗн акса хӑварасшӑн эпир кунта. 1991 ҫулта Раҫҫей Президенчӗн указӗпе колхозсемпе совхозсене пӑрахӑҫланӑ. Вӗсем акса илекен ҫӗрсене пурне те пайласа панӑ. Ҫапла майпа Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен ҫурри уйрӑм ҫын аллине лекнӗ. Вӗсенчен 95 проценчӗ документсене йӗркене кӗртнӗ ӗнтӗ. Эппин ҫак ҫӗрсемпе туллин хуҫаланма пултараҫҫӗ. Анчах ял хуҫалӑх ҫӗрӗпе тӗллевлӗ ҫеҫ усӑ курмалла. Кунта ҫурт-йӗр ҫӗклеме те, ҫум курӑк ӳстерме те юрамасть. Ҫӗр хуҫисенчен хӑшӗ-пӗри ҫакна ӑнланмасть-ха. Куславкка районӗнчи Тӗмшер ял тӑрӑхӗнче акӑ нумаях пулмасть ҫӗр инспекторӗсем пачах усӑ курман лаптӑк тупса палӑртнӑ. Ҫак лаптӑкра тыр-пул, пахча ҫимӗҫ, выльӑх апачӗ ҫитӗнмелле. Кунта вара 2-3 метр ҫӳллӗш йывӑҫсем ӳсеҫҫӗ. Йывӑҫ ункисем тӑрӑх 5-6 ҫул ҫитӗнеҫҫӗ вӗсем. Ахӑртнех, аслӑраххисем те пур кунта. Ҫак ял хуҫалӑх ҫӗрӗсенче 173 гектар. Эпир ӑна административное обследование тунӑ чухне палӑрса тупнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара эпир кунта внеплановый проверкӑсем ирттернӗ. Административлӑ тӗпчев пирӗн ҫӗршывра пӗлтӗртенпе ирттереҫҫӗ. Вӑл ҫӗрсене хуҫисемсӗр тӗрӗслеме май парать. Унсӑр пуҫне прокуратурӑран та ирӗк илмелле мар. Кун пек чухне спутник карттӑсемпе те усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсем ҫинче хыт-хура ӳснине палӑртсан планпа пӑхман тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Тӗмшер ял тӑрӑхӗнче те ҫак йӗркепе усӑ курнӑ. Ҫынсене пуҫтарнӑ ял поселенийӗнче. Вӗсене ӑнлантарса панӑ, мӗнле ҫӗрне усӑ курмалла пулнӑ, мӗншӗн усӑ курманнишӗн вара штраф пама штраф паратпӑр закона нарушать тунӑшӑн. Штрафӗ вара 3000 яхӑн пулать. Тата эпир вӗсене предписание нарушенисене пӗтерме паратпӑр. Ҫынсен ҫӗр участокне усӑ курас пулать. Усӑ курас термесен вӗсене штраф лекет. Кашни ҫул штрафӗ пысӑклансах-пысӑклансах пырать. Мировой суда яратпӑр предписание устранить тумасан. Ҫав вӑхӑтра вӗсем арендӑна та пама пултараҫ, ял тӑрӑхне те пама пултараҫ, урӑх ҫынсене тупса пама пултараҫ. Е нимӗн те акса пуҫтарма тӗллев лартман пулсан ҫынсем ҫӗр лаптӑкӗ кирлӗ марри пирки ҫырса пама пултараҫҫӗ. Ун чухне вӑл ял администрацине куҫӗ, малалла ҫӗрпе вӑл хуҫаланӗ. Ку районти Пӑрмас ял тӑрӑхӗнче ҫапла тунӑ та. Ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ пирки ҫак ял Чашлама ялӗнче ҫуралса ӳснӗ эпӗ. Чашлама ялӗнчех пурӑнап. Ҫавӑншӑн хамӑр ял тӑрӑхӗнче сорняк ӳстерес килменнишӗн эпир ҫак ял йӗри-тавра веҫех сухаласа акса пурӑннӑ. Питӗ канчӑр вӑхӑтсенче те. Пай ҫӗрӗсенчен отказаться тунӑ ҫынсене решение судапа муниципальный собственноҫа панӑ. Муниципальный собственностьпа договор аренды оформить туни. Халь вот юлашки кӑҫалхи ҫул Эпир куна долевые землисене арендӑна вунӑ ҫул илнӗ. Кӑҫал пӗрремӗш ҫул вот по договору аренды ӗҫлетпӗр. Ку ана 74 гектар, тепӗр ана вот Чашлама хыҫӗнче 258 гектар. Договор аренды туни, конечно, питӗ спокойно, потому что пӗлетпӗр, что севооборот мӗнле тумалла хамӑра кирлӗ майлӑ. А то малтанхи ҫулсенче паян тытса илеҫҫӗ, ыран тытса илеҫҫӗ тесе, конечно, питӗ плодородный земля тесе каламалла мар, но удобрени парсан, технологине соблюдать тусан, ҫӗнӗ вӑрлӑхсем илсе аксан урожай илме пулать. Родина хуҫалӑх кунти кашни гектартан 30 центнер тыр-пул илме палӑртать. Республикӑра пай ҫӗрӗсене ҫынсем хӑйсем тӗллӗн фермерсене арендӑна паракансем те сахал мар. Вӗсем куншӑн тыр-пул е утӑ-улӑм тӳлевсӗр илеҫҫӗ. Ҫӗр пурлӑх ҫеҫ мар, вӑл яваплӑх та пулнине асра тытма ыйтаҫҫӗ ҫӗрпе мӗнле усӑ курнине тӗрӗслесе тӑракан специалистсем. Ҫулленех ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ тата ачисене тивӗҫлӗ воспитани панӑ мӑшӑра ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орденпа тата орден медалӗпе чыслаҫҫӗ. Ҫак наградӑна кӑҫал Шупашкар районӗнчи Шорчекасси ялӗнчи Ивановсем те тивӗҫнӗ. Вӗсемпе паллашма сӗнетӗп. Шӑп 35 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрнӑ вӗсем. Кӳршӗ ял хӗрне Николай клубра асӑрханӑ. Шупашкарти «Элара» предприятире тӑрӑшакан пике ӗҫне пӑрахсах яла пурӑнма куҫнӑ. Кун хыҫҫӑн ӗмӗр тӑршшӗпех фермӑра ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗ вара Свердлов ячӗллӗ колхозра механизаторта тӑрӑшнӑ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри пилӗк ача ҫуралнӑ Ивановсен. Килте пӑхса тӑрать, выльӑхсене тытса тӑрать. Эп ирех ӗҫе тухса кап та. Малтан ачисене вӑл садике турттаратчӗ-ха. Эп фермӑна ман ӗнесене те вӑл суса пурӑннӑ. Эп ӗне суса курман малтан. Килте? Килте ӗне сумман эп. А эпир пилӗк валли фермӑна ӗне сумма кайнӑ. Вӑл ӗне суса пуҫтарса ачисене садике леҫнӗ. Эсӗ пайласа тӑман эппин? Ку арҫын Ун пек ку арҫын ҫук. Ачисем те пайламан пирӗн, ывӑлӗсем те ӗне сунӑ. Ку ирпе ашшӗ ирпе суннӑ пулсан каҫхине ачисем суннӑ черетлӗ уже вӗренсе пыратчӗ пӗр-пӗрин хыҫҫӑн теприсем. Ивановсен килӗнче паян та ҫӑвӗпех ача-пӑча сасси лӑпланмасть. 12 мӑнукне хӑйсенчен хӑвармаҫҫӗ Николай Николаевичпа Людмила Валерьяновна. Аслӑ мӑнукӗ Валерий акӑ кукамӑшӗ хыҫҫӑн тӗрлеме те вӗреннӗ. Клуба тухса кайчӗҫ вӗсем кайнӑ чух фермӑран кӗттӗм ҫывраттӑмччӗ. Кайран вара вӗсем мӗнле состояни пек ҫанки ҫӑтӑшлараттӑмччӗ, тӗртӗлеттӗмччӗ. Ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхне пытармаҫҫӗ вӗсем, ӑрусен ҫыхӑнӑвне мала хураҫҫӗ. Пӗр-пӗрне пӑрахмалла маррине, каҫарма вӗренмеллине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Ултӑ ҫул пӑхрӗ тӑлӑх ачасене, хӑй ачи пекех. Килнӗ ҫӳренӗ конфетка панӑ, икшер лекет, виҫшер пӗр пек панӑ пеҫ, улӑш тӑман. Ак юнашаррисем халь кирпӗч томлисем. Вӗсене ҫавӑн пекех пӑхнӑ. Пӗр пек пӑхнӑ, хӑй ачи пекех пӑхнӑ. Ну, кайран авланчӗ те пӳрт турӗ те пурӑнаҫҫӗ халь. Пӑхса тӑратпӑр унсем ҫине мӗнле пулнине, мӗн. Тӗслӗхе лартатпӑр. Тӗслӗхре. Хӑналлӑ, тирпейлӗ. Пӗрле пулӑшса пымалла. Пӑрахмалла мар йывӑрла, йывӑр кунсенче чӑтӑмлӑх пулмалла. Ивановсем кӑҫал юрату, ҫемье тата шанчӑклӑх кунӗнче ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медальне тивӗҫрӗҫ. Ҫак наградӑна кӑкӑрӗ ҫине сайра ҫакаҫҫӗ вӗсем, мухтанма хӑнӑхман. Чи пӗлтерӗшли – ачасем тивӗҫлӗ пулччӑр, вӗсем пирки ҫын ҫинче япӑх сӑмах ан тухтӑр теҫҫӗ. Хӑйсем вара вӗсенчен те вӗренсе пыраҫҫӗ. Шкулта пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтра ачисем Ҫеҫпӗл ансамбле ҫӳренӗ. Халӗ амӑшӗ фермӑри ӗҫне пӑрахса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн юрлама-ташлама васкать. Конкурс-уяв умӗн клуба кайма ерҫеймен чухне акӑ килтех репетици ирттереҫҫӗ. Ку килте никам та хирӗҫлеменнине, пурне те тарават пулнине пӗлеҫҫӗ ял ҫыннисем. Халӗ вара ытти хыпарсем пирки кӗскен. Ҫак кунсенче ялта ҫурт-йӗр строительстви валли комплекслӑ лаптӑксем палӑртас енӗпе конкурса документсем йышӑнма чарӑннӑ. Ял хуҫалӑх министерствине Канаш, Комсомольски, Пӑрачкав, Вӑрмар, Ҫӗмӗрле районӗсенчен документсем килнӗ. Ҫавӑн пекех ялта пурӑнакансен пуҫарулӑхне хавхалантаракан грант илме те проектсем йышӑннӑ. Аса илтеретӗп, ҫак программӑпа Етӗрнери чӑваш хресченӗн кил-ҫуртне, Бичурин музейӗн паркне хӑтлӑх кӗртнӗччӗ, ялсенче спортпа кану вырӑнӗсем тунӑччӗ. Кӑҫал конкурса ултӑ ӗҫ тӑратнӑ. Вӑл шутра Патӑрьел районӗнчи Турханти Кокель кил музейне хӑтлӑх кӗртесшӗн, Патӑрьел, Кунер, Пӑрачкав салисем, Сӑнав поселокӗ кану вырӑнӗ тӑвасшӑн. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче палӑртӗҫ. Вӗсемпе хамӑр кӑларӑмсенче тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр-ха. Раҫҫейре отрасль хастарӗ бизнес-рейтинга пӗтӗмлетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн 2015 ҫулхи бизнесмен ята Николай Курчаткин тивӗҫнӗ. Вӑл ертсе пыракан «Авангард» предприяти вара выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекенсем хушшинче саккӑрмӗш. Кунта Раҫҫей экономикине мӗнле тӳпе хывнине, налуксем тӳленине тата экономика кӑтартӑвӗсене шута илнӗ. Шупашкарти канфета халӗ Китайра та ҫиеҫҫӗ. Чӑваш Енри Акконд фирма ҫак ҫӗршывра хӑй лавккине уҫнӑ. Вӑл Суйфэньхэ провинцире вырнаҫнӑ. Пылак ҫимӗҫ кӑларакан предприяти Шанхайра иртекен курава хутшӑннӑ. Унта ку ҫӗршыв предпринимателӗсем канфет печение тутанса курнӑ та. Акконд лавккисем ҫавӑн пекех Таджикистанра пур. Пурӗ вара пылак ҫимӗҫе вунӑ ытла ҫӗршыва турттараҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗнче Саратовра ял спорчӗн вӑййисем иртрӗҫ. Унта 67 регионтан 2000 ытла спортсмен хутшӑннӑ. Ку вӑйӑсем хӑйне евӗр. Спортсменсемшӗн спорт чун киленӗҫӗ ҫеҫ. Куллен вара вӗсем ял администрацийӗнче е ял шкулӗнче ӗҫлеҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх пӑхаҫҫӗ, тыр-пул ҫитӗнтереҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн республикӑран вӑйӑсене 38 спортсмен хутшӑннӑ. Вӗсем 12 медаль ҫӗнсе илнӗ. 600 000 ҫынран сахалрах пурӑнакан регионсем хушшинче виҫҫӗмӗш, мӗнпур субъект хушшинче вара улттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Икӗ ҫул каялла вӑйӑсем шӑпах икӗ ҫулта пӗрре иртеҫҫӗ. Пирӗн команда икӗ хут сахалрах медаль илнӗччӗ. Хӑйсен ушкӑнӗнче тӑваттӑмӗш пулнӑччӗ. Аса илтеретӗп, Раҫҫейри ял спорчӗн вӑййисем икӗ хут Чӑваш Енре те пулнӑччӗ. Ҫурла уйӑхӗ ҫитрӗ пулин те урамра шӑрӑх ҫанталӑк тӑрать. Кун пек чухне шыв хӗрринче тата ҫулӑмпа уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Унсӑрӑн инкек сиксе тухасси те часах. Муркаш районӗнчи Рыккакасси ялӗнче ҫапла пулнӑ та. Кил хуҫин вунӑ ҫулти мӑнукӗ эрешмен картине тивертсе пӑхнӑ. Часах ҫулӑм хыпса илнӗ, лупас тӑрринчи ултӑ тонна утӑ ҫунса кайнӑ. Асӑрхануллӑ пулӑр. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр.